And very soon it will become an international airport. उस तरफ अग्रसर हुए हैं। जो समझने वाली बात है और आपके माध्यम से, पत्रकार बंधुओं के माध्यम से बताना चाहूंगा कि per capita income 30% Tripura का बढ़ा है और 1,30,000 per annum per person हमारा per capita income बनी है, 1,30,000 per annum per person। जब हम इकोनॉमी डेवलपमेंट की बात करते हैं तो these are the indicators which show, ये हैं सूचकांक जो बताते हैं कि किस तरीके से त्रिपुरा का आर्थिक विकास हो रहा है। उसी तरीके से जो बजट था वह 12,700 करोड़ था, 600 करोड़ था, जो आज 27,000 करोड़ रुपए हो गया है। Special economic zone, उसको सेटअप किया जा रहा है। Jackfruit, pineapple, lemon, सुगंधी नींबू, जिंजर, अदरक, and it is branding also। अब लोग बोलते हैं कि ये मैं त्रिपुरा का अनानास लेके आया हूं, पाइनएप्पल लेकर के आया हूं, ये अदरक लेकर के आया हूं। यानी किस तरीके से यहां के प्रोडक्ट्स का, एग्री प्रोडक्ट्स का मार्केटिंग हुई है, ब्रांडिंग हुई है, वह भी हमको समझना चाहिए। जहां तक ट्राइबल डेवलपमेंट का सवाल है, अभी भारत सरकार ने वर्ल्ड बैंक के तरफ से 1300 करोड़ रुपए का ट्राइबल डेवलपमेंट के लिए फंडिंग की है और उसका मुख्य उद्देश्य है connectivity and livelihood. Connectivity में इन्वेस्टमेंट होगी और उनकी लाइवलीहुड को कैसे इंप्रूव किया जा सकता है, इस पर काम चल रहा है। और मैं ट्राइबल्स की अगर बात करूं तो आज मैं फख्र के साथ कह सकता हूं, हर एक भारतवासी के लिए भी और हमारे आदिवासी भाई के लिए भी फख्र की बात है कि आज भारत के प्रथम पोजीशन पर ट्राइबल आदिवासी महिला राष्ट्रपति के रूप में सुशोभित है। यह एनडीए सरकार आदरणीय मोदी जी की आजादी के पश्चात प्रथम सम्मान और देश के मेन स्ट्रीमिंग में, मुख्य धारा में आदिवासी भाइयों को सम्मान देने के बराबर है। उसको भी हमको समझना है और उसको भी हम लोगों को ध्यान में रखना है। जहां तक किसानों का सवाल है, जो हमारी एग्रीकल्चरल इनकम है, वह आज डबल हो गई है, from 6500 per month, it is now 11,000 per month। उसी तरीके से जो पैडी की रिकॉर्ड परचेजिंग हुई है एमएसपी में, वह 1,30,000 मीट्रिक टन यहां से पैडी को खरीदा गया है और 243 करोड़ एमएसपी का बेनिफिट फार्मर्स को पहुंचाया गया है। इरिगेशन की जो लैंड है, वो उसमें वो इंक्रीज होकर के अब 65,000 हेक्टेयर्स पहुंच गई है। 2.5 लाख पीपल को प्रधानमंत्री आवास योजना में जोड़ा गया है। यहां मैं आपसे एक बात जरूर कहना चाहूंगा, मैं लंबे समय से एमएलए रहा हूं और जब मैं शुरू शुरू में 93 में एमएलए बना था, तो उस समय इंदिरा आवास योजना होती थी, तो हमारा बीडीओ हमको आके समझाता था कि एक पंचायत से एक घर बताओ। That was the speed, that was the एक पंचायत से एक घर बताओ। तो हम ऐसे, मेरी 22 पंचायतें थी, तो मैं 22 घर बताता था और अपनी पीठ को थापी देता था कि मैंने इंदिरा आवास योजना में 22 घर दिलाए। आज मैं यहां आपसे जब बात कर रहा हूं, तो आप प्रधानमंत्री आवास योजना में 2.5 लाख लोगों को आवास, प्रधानमंत्री आवास योजना में। इसीलिए जब नरेंद्र मोदी जी ने कहा था ना, "We believe in speed, scale and skill," तो ये स्पीड है और ये स्केल है, जिसको हमको समझना चाहिए। उसी तरीके से नेशनल हाईवेज, पहले एक नेशनल हाईवे था, आज six national highways पर काम चल रहा है और 7,000 crore rupees are being spent, 542 kilometres की नेशनल हाईवे पर काम चल रहा है। उसी तरीके से landless labourers in tea gardens, उनको फैसिलिटेट करने के लिए 85 करोड़ और ownership of the land. सबसे बड़ी बात है कि इस सरकार ने लैंडलेस लेबरर्स को, जो टी गार्डन्स में काम करते थे, उनको ownership of the land दिया और पैकेज में जो 85 करोड़ खर्च हो रहा है, वो शिक्षा में, एजुकेशन में, स्वास्थ्य, हेल्थ में, हाउसिंग में और इलेक्ट्रिसिटी में। मैं पूर्व में स्वास्थ्य मंत्री रहा हूं, इसलिए मैं यहां आकर के मुझे कहने का बड़ा मन हो रहा है। एक समय में आप यहां से, this was a referral hospital, यहां से आप रेफर करते थे गुवाहाटी, यहां से आप रेफर करते थे कोलकाता। आज Tripura is not a land of referral hospital. It is a place where you are having knee surgery, cardiothoracic surgery, neurosurgery, oncology surgery, hip surgery, all types of surgeries are being done. This is because at the right time by Narendra Modi ji, and I was the health minister when I gave the super specialty block, and seven super specialties were established, 120 crores were spent, 30 crores were given by the state government, and now it is in existence. ये भी हमको ध्यान में रखना है। इसी तरीके से हमारे बहुत से पुराने जो इश्यूज थे, जैसे शांति के लिए, पीस, हमने कहा ना, there was a time when terrorism, insurgency, bandh and blockade. Today, NLFT के साथ हमारा समझौता, accord, surrendering of arms, उनका आत्मसमर्पण करना, उन यूथ को मेन स्ट्रीमिंग करना, उनको मेन स्ट्रीम में लाना, मेन स्ट्रीम में ला करके उनको एम्प्लॉयमेंट के साथ जोड़ना, फैसिलिटेट करना। ये ब्रू रियांग का migrant accord, 37,000 migrants, 37,000 जो पलायन कर गए थे, उनको 23 साल बाद सेटलमेंट करने का मौका, और शांतिप्रिय ढंग से किया गया है, त्रिपुरा की जनता के साथ सहमति के साथ किया गया है। राजनीतिक हिंसा रुक गई है, political violence has stopped. नहीं तो मुझे याद है कि day in and day out we used to hear incidents of political violence, liquidation of political adversaries, physical liquidation. आज हम सरकार में बैठे हैं और जिम्मेवारी के साथ कह सकते हैं कि शांति का वातावरण ला करके और पॉलिटिकल वायलेंस को हमने रोका है। rape, dacoity, extortion, abduction, अपहरण कर लेना, एक्सटॉर्शन करना, डेकॉइटी करना, रेप, ये घटनाएं घटी हैं और तीव्र गति से घटी हैं। उसी तरीके से जो टेररिस्ट एक्टिविटीज थी, उसमें भी बहुत गिरावट आई है और प्रदेश अब मेन स्ट्रीमिंग में आगे बढ़ रहा है। मुझे खुशी है कि 100% Covid vaccination, first dose, second dose, booster dose is on, and 45 plus 100% vaccination हो गया है। मैं यहां भी आपसे एक बात जरूर कहना चाहता हूं, फिर क्योंकि स्वास्थ्य में रहा हूं, ट्राइबल इलाके में, पहाड़ी इलाके में एक वैक्सीन को एक पर्टिकुलर टेम्परेचर में वहां पहुंचाना, लोगों को लगाना, एक वॉयल से 10-10 लोगों को लगाना, 8-8 लोगों को लगाना, ये बहुत मेटिकुलस प्लानिंग की आवश्यकता होती है। I salute the health workers, I salute the frontline workers, I salute the health department, जिन्होंने इस काम को किया है। और उसी तरीके से प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना में लगभग 25 लाख लोगों को 5 किलो गेहूं या 5 किलो चावल, 1 किलो दाल, ये पिछले 2020 के मार्च से दिया जा रहा है। और आपको मालूम है कि जब भुखमरी आई थी, जब महामारी आई थी 100 साल पहले, तो लोग बीमारी से ज्यादा भुखमरी से मर गए थे। लेकिन प्रधानमंत्री मोदी जी ने प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना में 80 करोड़ की जनता को, 80 crore people have been given right from March 2020, 5 kg of rice, 5 kg of wheat, and 1 kilo of दाल। इस तरीके से काम किया गया, पल्सेस पहुंचाए गए। मुझे इस बात की भी खुशी है कि urban local bodies में त्रिपुरा ने बहुत अच्छा किया और भारतीय जनता पार्टी को आशीर्वाद दिया है। 98.5 percent seats, out of 334 seats, 330 seats have been won by Bharatiya Janata Party. उसी तरीके से urban local bodies में 100% victory, all urban local bodies are won. प्रदेश में जहां आपने दोनों लोकसभा की सीट जिताई, जहां आपने विधानसभा में हमको बैठाया, जहां आपने हमको लोकल बॉडीज में बैठाया, उसके लिए त्रिपुरा की जनता को मैं बहुत बहुत बधाई देता हूं। और आदरणीय मोदी जी के नेतृत्व में डबल इंजन की सरकार, डबल एनर्जी के साथ, एक इंजन ग्रोथ के साथ त्रिपुरा नई ऊंचाइयों को छुएगा। इसके लिए हम सब काम कर रहे हैं। एक त्रिपुरा श्रेष्ठ त्रिपुरा, एक भारत श्रेष्ठ स्वागतं, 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 स्वागतं। मन की वीणा से गुंजित ध्वनि मंगलम। स्वागतं, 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 स्वागतम्। Bharatiya Janata Party ni hakotor achukphang mwchang JP Nadda no Tripura hasteo lamjak sogo hasteni joto lukurok. Bharatiya Janata Party ni hakotor achukphang mwchang JP Nadda no Tripura hasteo lamjak sogo hasteni joto lukurok. संविधान के दायरे में सब कोई विकास करे और संविधान के दायरे में सबको स्थान मिले, यह भारतीय जनता पार्टी की सोच है और इस सोच के दायरे में सबका विकास करना, सबका विकास, सबका विश्वास, सबका प्रयास, सबका साथ, ये हमारा स्लोगन है और यही हमारा ध्येय वाक्य है। सर, दूसरे स्टेटों में जैसे, मैं स्यंदन पत्रिका से भूपाल बोल रहा हूँ। दूसरे स्टेटों में जैसे आप लोग एक टारगेट फिक्स करते हैं कि इतना सीटों में आप लोग जीतेंगे, जैसे वेस्ट बंगाल में भी किया था, त्रिपुरा में ऐसा कुछ टारगेट लिए है क्या? To third majority से आएंगे, फुल फ्लेजेड तरीके से आएंगे, ढंग से काम करेंगे। सर, जैसे कि, मनीषा from Calcutta news network, जैसे कि आप बोल रहे थे कि बीजेपी अकेले काम करने में विश्वास रखते हैं। 2018 में आईपीएफटी का साथ अलायंस हुआ था। अकेले मतलब पहले हम अपने आप को मजबूत करते हैं। दूसरी बात यह है, कोई साथ आए हमारे नियमों से, तो सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास, सबका प्रयास। आईपीएफटी का साथ जो अलायंस है, वो वो चल रहा है ना, आगे चलेगा। वन वे नहीं होता ना, उनको भी तय करना है। Sir, has there been any review on why in the ADC you could not perform that well? ADC? Election में, हाँ। Why you could not perform that well? ऐसा होता है, हर एक कोई अपने अपने ढंग से काम करता है, कहीं सफलता मिलती है, कहीं नहीं मिलती है। सर, एक सवाल यहाँ से है, विकास की योजना। पहले बाईं ओर से, अब दाहिनी ओर से। मैं सर, 4 दिनों से घूम रहा हूँ। नहीं, नहीं, अब मैं on the lighter side. हाँ, बोलिए। सर, अगर हम पानी की बात करें, पानी की योजनाओं कहाँ तक पहुँची है, आवास की योजनाएं कहाँ तक पहुँची है, गैस कनेक्शन योजना कहाँ तक पहुँची है, और जो मैंने राज्यों का दौरा किया और तीन चार जगह का भ्रमण किया, उस भ्रमण में पाया कि 35 साल के बाद बीजेपी की जो सरकार यहाँ सत्ता में आई, उनके जो वायदे थे, वो वायदे को पूरी तरीके से धरातल पर लाने में कामयाब हो गई। कामयाब नहीं हुई। ऐसा है, आपकी आशाएं किससे हैं? मेरे से ही है ना, तो उसको पूरा हम ही कर रहे हैं। कदम किसने उठाया? हम ही ने उठाया। ये जो आंकड़े मैंने आपको दिए, ये गलत है क्या? और टारगेट्स हमेशा ज्यादा होते हैं, उसको पूरा करना हमारा काम है, इसीलिए तो हम आपसे सेकंड इंस्टॉलमेंट मांग रहे हैं। नड्डा जी। अभी हमारे पूर्व मुख्यमंत्री जी ने भी और वर्तमान मुख्यमंत्री जी ने भी बताया कि विजन डॉक्यूमेंट के पूर्ण टारगेट्स कंप्लीट कर चुके हैं। नड्डा जी, बंगाल में टीएमसी का लीडर, मिनिस्टर और एमएलए को देख रहा है, ईडी और सीबीआई के रेड में है। इस सिचुएशन में अगले साल पंचायत इलेक्शन होगा बंगाल में, क्या बीजेपी का एडवांटेज होगा? और दूसरा सवाल, इस सिचुएशन में अगर कोई TMC leader BJP आना चाहते हैं तो बीजेपी लेंगे इनको? देखिए, सबसे पहली बात तो ये है कि वेस्ट बंगाल में भारतीय जनता पार्टी ने 4 साल के अंदर अपना वोट परसेंटेज 3% से बढ़ाकर 38% तक पहुंचाया, which is a record increase of the support being given to people by people of West Bengal to Bharatiya Janata Party. Everybody knows, even you also know, that after post-election violence has taken place. और यह TMC के goons के द्वारा, TMC के गुंडों के द्वारा हुआ है। सारे नियमों को ताक पर रखा गया है और कांग्रेस एंड सीपीएम ये मेयर स्पेक्टेटर्स रहे हैं, ये मूक दर्शक रहे हैं। वहां की ऑपोजिशन भारतीय जनता पार्टी है। हर चुनाव में भारतीय जनता पार्टी टीएमसी के जो anti people policy है, जो करप्शन है, जो मिसमैनेजमेंट है, जो विमेन अट्रॉसिटी है, जो यूथ को धोखा दिया है, इन सारी चीजों को बारंबार रखना ये भारतीय जनता पार्टी की जिम्मेवारी है। लाभ कितना होता है, ये वेस्ट बंगाल की जनता तय करेगी, लेकिन we are the spokesman of the people of West Bengal and we are the people who believe in good governance, we believe the rule of law, we believe that development should take place. One feels ashamed. What is the condition of health? What is the condition of education? What is the condition of law, rule of law there? Human trafficking में waste Bengal सबसे आगे। शर्म नहीं आती? एक lady chief minister बैठी है और ह्यूमन ट्रैफिकिंग हो रही है, महिलाओं की इज्जत तार तार हो रही है। इसके खिलाफ कौन लड़ेगा? भारतीय जनता पार्टी लड़ेगी। और वेस्ट बंगाल की जनता हमारा साथ देगी। 3 साल में अगर हम 38% पहुंचा सकते हैं, तो 5 साल में हम 40 प्लस जाएंगे, आगे जाएंगे। तो दूसरा जो सवाल था, আপনাদের একটা রিকোয়েস্ট করবো আমি, একটা প্রশ্নই করবেন একজন, আর দু একটা প্রশ্ন নেওয়া হবে। टीएमसी का लीडर आना चाहते हैं तो लेंगे। ऐसा ये तो आप कौन आ रहा है, कौन नहीं आ रहा है, उस पर तय होता है, क्यों आ रहा है, उस पर तय होता है। It is a subjective question, it's not an objective question. लेकिन हम बढ़ रहे हैं, हम बढ़ेंगे, हम बढ़ते रहेंगे, इसमें तो कोई दो राय नहीं है। ठीक है, thank you. Violence, what you said in West Bengal is happening, or you, the opposition says the same allegation now. कहाँ? Tripura. क्या बताए ना कोई केस, कोई केस तो बताए। ये तो ऐसे है, बिना मार के हाय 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 हाय। What is this? ये तो ऐसे हैं कि चोरी भी करते हैं और फिर चोर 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 हल्ला भी करते हैं। ये इनका रिकॉर्ड है और इनसे लड़ने वाली बीजेपी है, याद रखिएगा। Thank you. অসংখ্য ধন্যবাদ। स्वागतं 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 स्वागतं। मन की वीणा से गुंजित ध्वनि मंगलम्। स्वागतं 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 स्वागतं। स्वागतं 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 स्वागतं। मन की वीणा से गुंजित ध्वनि मंगलम्। स्वागतं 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 स्वागतम्। বঞ্চিত না হয়। তার পাশাপাশি আমাদের মোদিজি গুরুত্ব দিচ্ছেন পোষণ অভিযান, পোষণ অভিযান যাতে Bharatiya Janata Party ni hakotor achukphang mwchang JP Nadda no Tripura hasteo lamjak sogo hasteni joto lukurok. Bharatiya Janata Party ni hakotor achukphang mwchang JP Nadda no Tripura hasteo lamjak sogo hasteni joto lukurok. রয়েছেন, এমডিসিরা রয়েছেন, প্রত্যেকে মিলে আমরা চেষ্টা করছি আরো নতুন ভাতা দেওয়া যায় কিনা, যাতে করে উপযুক্ত ব্যক্তিরা বাদ না যায়, সেই দিকে লক্ষ্য রেখে আমরা কাজ করছি। এবং কোনো মতেই যাতে আমাদের এডিসি এলাকাতে যারা জনজাতি আমরা যারা রয়েছি, অনেকেই হীনমন্যতায় ভোগেন যে হয়তো অনেকেই, কেননা এটা ভুগবেন যে বিগত যে কংগ্রেস বলুন, সিপিএম বলুন, বিভিন্ন দলই বলুন, যারা এডিসিতে শাসন করেছেন, শাসন করছেন, অনেকেই বিভিন্নভাবে ভুল বিভ্রান্তি করছেন। তার জন্য আপনাদের হয়তোবা তাদের কথা আপনারা বিশ্বাস করেছেন এবং সেইটুকু আপনাদের কাজ, সেই কাজ হয়নি, তার জন্য আপনাদের হয়তোবা বিশ্বাস আপনাদের নাও থাকতে পারে। আমি বলবো, আপনাদেরকে ভারতীয় জনতা পার্টির উপরে বিশ্বাস রাখতে হবে যে আজকে আমাদের এডিসি, শুধু জনজাতি নয়, আমাদের যে tribal welfare department, যেটা আজকে জনজাতি আমরা ডিপার্টমেন্ট বলে থাকি, সেই জনজাতি ডিপার্টমেন্ট কে করেছে, কোন সরকার করেছে, আমরা অনেকে হয়তো বা জানি না, জেনে নেওয়া দরকার। আমাদের অটল বিহারী বাজপেয়ীজি যখনই ছিলেন, সেই সময়েই আমাদের এই tribal welfare department হয়েছে। কেন হয়েছে? যাতে করে জনজাতিদের অতি দ্রুত যাতে সুযোগ সুবিধা দেওয়া যায়, তার জন্য এই দপ্তর চালু করা হয়েছে। তাহলে কিভাবে বলবো যে আমাদের শুধুমাত্র ভারতীয় জনতা পার্টি একটা অংশকেই দেখছে? আমাদের ভাবতে হবে, ভারতীয় জনতা পার্টি আমরা বিশ্বাসী, সবকা সাথ সবকা বিকাশের উপরে বিশ্বাসী। তার জন্য আমরা যারা জনজাতিরা রয়েছি, প্রত্যেকেই আজকের এই খুমলুং ময়দান থেকে আমাদের শপথ গ্রহণ করতে হবে, শপথ নিতে হবে। আমরা উন্নয়নের সঙ্গে থাকব এবং আমাদের রাজ্য এবং কেন্দ্র সরকারের সঙ্গে থাকব। কিভাবে আমাদের এডিসি এলাকাকে উন্নয়ন করা যায়, সেই দিকে লক্ষ্য রেখে আমরা সবসময় আমরা সরকারকে সহযোগিতা করব। এটুকু আজকের এই খুমলুং ময়দান থেকে আমরা প্রত্যেকেই শপথ গ্রহণ করব এবং অন্যায়ের বিরুদ্ধে আমরা প্রতিবাদ করব। অন্যায় কি? যে আমরা অন্যায়, সেই অন্যায় প্রতিবাদ আমরা কিভাবে করব, সে করব আমরা যে আমাদের আইনি সিস্টেমে আমরা প্রতিবাদ করব। কখনো আমাদের উস্কানি দেওয়া হবে, উস্কানিমূলক কথাবার্তা বলা হবে, সেই দিকে না গিয়ে আমরা অন্যায়ের প্রতিবাদ করব, অবশ্যই করব। তবে আমরা আইনি সিস্টেম ভাবে সেটাকে মেনটেন করে আমরা অন্যায়ের বিরুদ্ধে প্রতিবাদ করব, যাতে করে উপযুক্ত ব্যক্তি এবং যে স্বাভাবিক যারা জীবনযাপন করছে তাদের যাতে কোনো অসুবিধা না হয়, সেই দিকে লক্ষ্য রেখেই আমরা যারা নেতৃত্ব রয়েছি, আমাদের যারা কার্যকর্তা যারা রয়েছেন, প্রত্যেকেই সেদিকে লক্ষ্য রেখে আমরা কাজ করব। এটুকুই আমি আমাদের কাছে বলতে চাই। যেহেতু অনেক নেতৃত্ব আছে, বললে শেষ হবে না, তো আমি বেশি কিছু বলবো না, শুধু সাধারণ কয়েকটি কথা বলে আমার সংক্ষিপ্ত আলোচনা শেষ করছি। সবকে নমস্কার, বন্দে মাতরম, ভারত মাতা কি জয়। Chini borom gwnang montri no hambai bini nangmani kokrok narwkna bagwi. Ang han haisa koinai chini joto karjokorta rok kisa chair bwkha agugwi achuk phaina bagwi. Tung phano kunu khaina kwrwi, chwng tini oro jotono thangsa khe phan baksa khe malaina phaikha ba, o tungmani no tungya hwnya oino phailaimani, chalmani no chalo hwnya oino phailaimani. Aboni bagwi ang taisa koi phiro, o chair khali wngjak rogo achuk phaidi, bachai ta tongdi. Hwnkhe tabuk han hai chini bwskango kok nangna bagwi ang koinai chini hasteni montri, Tribal Welfare Minister, chini borom gwnang Rampada Jamatia no bini nangkukmani kokrok nangna bagwi. Hambai. O matni baire chini karjokorta rok habyakho tongnai rok kisa habnani bagwi ang chengmani dwkha, chini panda hai kheno chengwi tongo, ang habnani bagwi koyo. Jotono hambai. Tini Khumulwngo ekta laibuma swijagani o sal Bharat borshoni asole prithibini mamlai sai party kotor kuk Bharatiya Janata Party ni National President JP Nadda ji no lamsogwi oroni chwng kotorma kaisa kuthumlaimung. O kuthumlaimung oroni uposthit tongo chini Kendriya Montri Sushri Protima Bhowmik ji, boni loge oro tini sokphaijak chini Purbo Asonni MP Mwchang Reboti Tripura ji, oroni sokphaijak chini Assam Tripura Pradesh ni Mohamontri Phanindra Sharma ji, tei oro sokphaijak chini party ni ebong MDC, MLA, bishes kore montri Santana Chakma ji, teisa tongkha hwnkhe chini borom gwnang JP Nadda ji sokphainai, boni logo chini Mukhyamantri Professor Doctor Manik Saha ji bo sokphainai, tei chini Bharatiya Janata Party ni kwtal rajyoni sabhapati wngnai Mwchang Rajiv Bhattacharya bobo sokphainai. Bwskango birat songkhai je borok sokphainai, jaga jagani sokphainai, satung kutukma hwnwi nirok beser beser sakolo naituk thangbailaiha. Nirok ang please kano koyani musugo, nirok hachalmani phaimani satung tale tungnaiba. Dirgho bosor rajniti khlai thangkha, chini Tripura rajyoni borokno borok lama bo rwliya, sikha bo susikkito khlailiya, rang ri bo kwrwi khlai klangkha, bikhra khlai klangkha. Hai tei ne chikitsani khetre, sasthoni bo haino, sak hamni bo haino, doctor kaha khe bo por rwliya, haini bagwi ne mungsa kwrwi kha khaka. Emonki twi porjonto chwngno khanwi kwlangliya. Kintu chini sorkar phaimani pore, 2018 ni pore hwnkha khe chini oro twma khlaikha puila swkangno chwng. School kaisa day boarding house jeta Killa o cholai tongo, bo bo haino day boarding house ya residential hostel gwnang khlaini bangwi nai chini kendriyo montri borom gwnang Arjun Munda ji gosekha. Chwng tabok o Eklavya model se bo khe twma chini borokni bangwi. Bo asole ek ekta school o 480 jona bwrwi 240, chwla 240 pore o. Aroni bo chini borok dophani chwrai kaisa no aroni porinai. O school hwnkha khe Delhi board ni English medium, Hindi khe khlaijak. Unnoto dhoroner sikha, kaisa class o matro 30 jon khe pori rwjago. Omo hai khe chwng aige o matro kaitha, chwng phai tobo khe tei 21 khan khe tabok. Orthat 71 bosoro tinta, chwng tabok 4 bosoro 18 khan. Boni pore agini tei kainwi sanction khlaijak soho kha, khe 21 khan tabok. Aroni bisingo kaiba tabok cholai tongo, 19 khan hwnkha khe nok tangjagwi tongo. tak bwskang September mas ni paithak rok November mas rok wngkha khe char panchta nok pai painai chini bwsano aro phwrwngnai. Aroni to class 6 ni sini se je jati no tisanai hwnkha khe sikha no kaham khe khlaina nango. Agini CPM ni phoro hwnkha khe 40 bosor romwi 40 ta high school, higher secondary school, 15 bosor dhore masa phano pass wngliya, nil. Chini borok no chini ADC elaka o chwngno lebar swnawi kwlangkha CPM song. Congress bo tothoi boso. Boni loge loge baki jara regional party khlainai borok bo hai haino. Delhi o bai oro Tripura rajyo o ekoi sorkar khe khlaiwi nai Congress ni amolo jut ni amolo sujug ma mani. Kintu kebo bono uansukliya. Kebo odik khomota hi uansukya. Chini sorkar phaimani loge loge chini ADC ni bahaino Tripura Territorial Council khlaini bangwi nai. Chini rajyo sorkar Biplab Deb ni netritwe jokhon sorkar tongo, aphro swi rwi rohorkha, abo tak Delhi o select committee o tongo, tak bwskango bo oboisoi bwskango phainai chini oro jaga sok phainai. Aro twma tong hwnkha khe, jaga bo tongo, aro jaga khajna na manai jat ADC song. Tabok 30 jona MP, MDC tongmani jaga o 50 jona wngnai, aroni bising bwrwi kwthang. Hai teino 43 ta doptor, college jora tei o ADC o tongnai, rang bo haino bo. Oro ADC o bwswk rang phainai bono chongjak wngnai, selection khlaijaknai. O rang ma rwnai, ma rwnai. Kintu thangnai ADC election o kok tongmani, BJP bai IPFT sorkar ADC o phaikha hwnkhe bono loge loge khlainai hwnmani. Kintu chini borokno chwng buchi rwmaliya. Haini bangwi nai biyang biyang ni phaiwi nai. Oro ni twma wngkha Lal Motha phaiwi nai, kwchak si bo CPM se. Keboni kok khnaya. Bibhinno regional party je tongnai, IPFT wng langthwng, Tipra Motha wng langthwng, borok aro jaga borok kaham tongo no. Kintu borok kaham rok hwnkha khe pa maliya, borok kaham kaham khe norjagwi tongkha, borok patta rwjakya. Hakhe khlai je borok haya haya, borok se buino tokhro, sukhro, hai khlai tong seio, hai wngwi tongo. Chini borokni hakhe kuno wngya, kuno din wngya. Chwng jotono Vasudeva Kutumbakam hai se chwng sara prithibino se chini atitho porayan chwng borok. Chwng obossoi bono pogwi bo chaya, chwng bwskango hai khe ma thwinai. Chwng ma sinai kendro je sorkar, Tripura sei sorkar wng tonglaha. Somotol elaka o niro naidi. Somotol elaka o kendro o BJP sorkar, rajyo o BJP sorkar. Jela porishod o BJP, ponchayat somiti o BJP, gram ponchayat o bahaino BJP. Ek pradhan mantri rang rohorkha khe bono ponchayat secretary bono swbaiwi nai sothik bhabe mai tongo. Kintu chwng hwnkha khe no kwpal haya homano. Chwng durbhagyo, age BJP sorkar kendro tongo, rajyo bo tongo, ADC o twma swbai tong CPM ni sorkar. Kintu poroborti o tak tang phikha, hahaino jon thangnai bisi o chwng ADC nirbachon wnglaikha, ekoi bepar phaikha. Ekta bo kolome asole Tipra Motha, Tipra Motha hi aroni o haiya joto chairman painai CPM ni age kwchamang si, kwchak Motha si. Borok control si khlai maliya, jara Tipra Motha ni borok kaham rok hwnkha hwnkhe. Hakhe si tabok jepha jaga no bu tok chini borok bai borok no bulaimung, toklaimung, nok soklaimung, rubber tamung, rubber bagan phuisa romung, hor roi soksai romung, lake, pukhri, ar rongwi chalaha, bislui nosto khlai rwlaha, tok takhang wok pung, roi tala thang chai pailaha, hakhe mamlai se borok bai borok tabok hakhe khlai tongha. Takhuk bukhuk rok, nirok buchini nangnai. Bharatiya Janata Party wngkha khe sontrasbadi bo bisasiya. Bharatiya Janata Party wngkha khe onting mamlai se kwrwino kom se kom dui bela mai charwani. Je khe phano kwrwino tisawani. Ri swbano romano. Swbano nok romano, swbano mai khosa charwmano. Swbano kaha khe rwngjak se phwrwngmano. Hani mang tei phra ang je coaching center tei phra ang samani Eklavya Model Residential School. Aro porewani tabuk nukjagwi tongkha. Je gwnang gwnangni bwsa, jara class 1 theka 5 jora kaham khe private phwrwngmanai, borok kaisa si Eklavya o test rwui nai, number kaham ma sio, borti ma sio. Bikrani bwsa, kwrwini bwsa hwnkhe maliya. Bono nahawi jei matro thangnai May masni 16 tarikh ano Jonojati doptorni, Kalyan doptorni montri khlaijakha. Ang loge loge uansugwi nai, tabo kwrwini bwsano 300 ta ja parao, chini borokni parao, jonojati parao, chini borok dophani parao 300 ta coaching center khuloknai, khulogwi nai mangna khe khlai tribal welfare ani doptor thaika master ni beton rwnai, nirni bwsano ringjak bak sijak khe phwrwngnai, class 6 o hwnkha khaino Navodaya Vidyalaya, Eklavya Vidyalaya, Sainik School, sara Bharat borsho o 10,000 Vidya Bharati ni hostel tongo, school tongo, aro tlang thangmanai jat. Haikhe phwrwngani bangwi nai, tabuk September mas simi cheinai. Norok tini jara aro phaini norokno koyani muchugo. Norok nogo thangmani loge loge parao satro ma bwswk tong bono lekha di. KG 1, KG 2 ni sini, soro sere cheimani sini class 5 jorano. Ani doptor, Tribal Welfare Doptor, Rajya Sorkarni, bo mangna khe phwrwngnai, sudu aswk ya, aroni master no training rwrwi rwnai, parani master je 12 pass tongkhe bono master ni rok thepadi, jekhe phano o sudu 300 ya, bono nangkha khe 3000 tlang thangnai, o sudu 300 ni jaga 3000 tlang thangnai. Hani bagwi nirok bono siyani nangnai. Chini bwsano Modiji naibo, rwngjak bai sijak khe khlaiyani bangwi nai, jeta chwng tabuk nai tongo. Hani chwng jokhoni chini bwsano chwng rwngjak bai sijak khlai rwla hwnkha khe, boni pore twma 12 ni pore biyang thangnai. Bo bahaini chwng sara Bharat borsho Modijini nirdeshe thangnai July masni 14-15 tarik Mumbai o monthon wnglaha. Jonojati Kalyan Montri sara Bharat borshoni phailaha. Arjun Mundaji bai Bisheshwar Tuduji kendriyo montri bo phaiwi nai, Modiji bai sajakmani bangwi nai, bahai khe kungthai barano o borok dophano jonojatino kuchuk tisamanai bono naitugwi samani bangwi nai. Aphro tabuk nirokni class 3 ni sini 5 jora Ashram Vidyalaya Tripura cholai tongo. Aro nirokno coaching ni madhyome borti khlai rwnai. Boni pore aroni pore hwnkha khe Navodaya tabuk tlang thangnai, Eklavya tlang thangnai. Aro 12 ni pore hwnkha khe thangnai July masni 21 tarikho Delhi o arai kani jagani bangwi nai ang roi kai phailaha. Aroni o bahaino Hardeep Singh Puri ji je montri tongnai, land ni montri, jagani montri, bo je twini chwngno ronai, 1 ekor jaga, arai kani jaga, aroni o kotor hostel tangwi nai, chini bwsano oro Eklavya Model Residential 12 ni pore khe aroni o BA, MA poriwi nai, masa masano DM, SDM, IAS officer, SP, omo hai swnamni bangwi nai lama swnawi twi phailaha. Seba Bharatiya Janata Party ni netritwe je sorkar tabuk Tripura cholai tongo, Bharat o je cholai tongo. Bono tangani hoitoba dwknai, kintu nok thangwi nai phailaha 21 tarikho ang haino nok bara nawi nai tabuk chini tak bwskangni sini. Hani bang nirok takha thwidi chini sorkarni proti nahodi. Chwng twma khlai tong bono naidi. Mairung free mai tongo, nok free, twi free, hor free, mai sungjaknai free, bono chawi nai khijaknai khithai free, bithi biyang raka phakhe free, hai twi no chwng emonki masa chwrai achaini hwnkha khe 10,000 buma bo mano. Emonki delivery wngani nogoni hospital thangnai, hospital ni nogo phainai porjonto gari bhara sorkar rwo. Bono chwng ma sinai, siwi nai chwng mananai. Bwskango chwng ma goknai je sorkar, bono jotono je sorkar jonogonni sorkar. Chini mukhyamantri wngkha, ageni mukhyamantri Manik Sarkar songkha bo CPM party ni mukhyamantri. Chini tabok Professor Doctor Manik Saha mukhyamantri wngkha khe Janata Janardhan ni mukhyamantri. Chini Pradhan Mantri Modi ji wngkha khe bo Pradhan Mantri eba Pradhan Sevak, Seva Hi Sangathan, seba no twi nini sangathan cholai tong, boni bo bokhorok aro sowijak. Hai tini JP Nadda ji je oro phainai, bo bo Seva Hi Sangathan ni sara Bharat borso ni, sara prithibi ni mamlai sai party kothokung ni achok phang, orthat president tini oro chini oro phainai. Bo chini aro nai thangni nai tongo. O party ni chini jonojati rok, chini borok rok somorthon de khlai khlaiya. Thangnai 2018 sono bui prothom sabailaha. BJP no vote rwdi hwnwi jaga jaga ang thangkha. Bui hokha o BJP bai no o Congress bai Communist hai wajwi ni party hi salaha. Chwng saka bo wajwi ni party ya. Bharatborsoni songsod orthat parliament 445 jon MP twi, 545 jon MP twi je cholaio, 500 jona MP ni dol. Tabuk bahaino o party kaisa no 303 plus baki chini sohojogi soho khe 450 ni bara MP twinai tabuk Bharatiya Janata Party Modi cholai tongo. Chwng bo bai se jugrogo. Haino 2018 sano chini Tiprasani seat tongmani 60 ni bisingo 20, 20, 20 ni bisingo 18 nirok jotono Bharatiya Janata Party nahawi nai. Atta hwnkhe IPFT ni rolaha, 10 ta hwnkhe BJP ni rolaha, 18 ta BJP ni rolaha. Haini bangwi Modi tama khlai kha? Bo tabuk territorial council khlaiyani hwnwi nai chini 30 ni bisingo 50 khlaiyani bangwi nai bo tlang thang tonglaha. Jaga sompoti no rolaha 8800. Jeta phainai Nirmala Sitharaman jini bagmao phainai Bharatni Lokhi orthat Ortho Montri Nirmala Sitharaman phainai. Phaimani saloni bo tma kha 1300 koti, 1 koti ya, 2 koti ya, 10 koti ya, 50 koti ya, 100 koti ya. 1 koti hwnkhe 100 lakh hoise, 1 koti kao 1300 koti rang chini bukung bara orthat jonojati kolyan ni bangwi nai bo roi klang thang kha. Kajei chwng BJP wngwi bono rojago, Modi wngwi hai khai rogo, bono chwng ma sinai. Kintu chwng tabuk buchi tongo. Baksa chwng buchiya kho. Chwng ma buchinai o thangwi nai. Nirok tini o phai khnai thangpanai Nadda jini je kok khnai thangnai. Nogo thangwi jottono nogo nogo ma sainai. Bata theke panchegwi nai. Krishok no bosoro 6000 rang romani. Mairung free roi tongmani. 5 lokho takani waisa baino bisao biyara kaphaka khe bithi mangna mamani. Omo hai khe kwbangma scheme tongo. Bo hai khe khlai tongmani no chwng ma sinai. Ma malai sai. Bo sao Modi ji uttor purbo o jodi purbo dige sal pawi nai bo jodi sal ni pohor wngya hwnkha khe bahai khe desh unnoti wngnai. Hani bangni purbo onchol bo puila swkang sal ma kwlai nai. Hani bang bo sai tongo mamlai se unnoyon ma wngnai. Hani bang chini oro rail line theke tabuk Akhwrani thangnai thangkha khe 1000 kilometer chini lama komwi painai, kom wngwi painai. Kolkata ni Tripura manwi phaiyani 1600 kilometer. Tabuk Akhaura twi, Sonamura twi, twi bai thangkha khe matro 550 kilometer. Tar mane 1000 kilometer komwi thang painai. Chini manwi khunwi so piyaijo thai pajegwi nai. Keboni chini besi kwbang chwng roni nangya, komwi thang painai, cement ni sini pajegwi nai, somosto doro manwi komwi painai. Kaje ang bara kwbang kok saliya, ani ukolo MP tongnai, montri bo tongnai, tobe nirokno ekta kok ang sao. Jonojati Kalyan Montri ano rojak. Ha, ani doptor ni samung no ang bor khlainai khlainai, sudu aswk samung ani ya. Ani hwnkha khe jonojati jara tongnai, chini borok dopha jara tongnai, nirok borok bo mai masa yang tong, borok lama kwrwi tong, borok twi manu yang tong, borok karni kwrwi wng tong, borok nok kwrwi wng tong, bono bo nainai, ang omono oro ma khlainai hi ang ma sanai. Khlainai jani jat. Kintu ang sawani odhikar phaile ha. Hani mang nirokni thani bo atta district ni bwsang charta district thang ha, tak tei baki charta district o phainai, jottono jaga o phainai, nirok jottono bachadi, kebo bai sikri sokro khlaimani ta kiri di, chini Bharatiya Janata Party khe paithak ei kok sawi ang mwthaknai, chwng kebono akromon khlaiya, kintu kebo chwngno buphai kha hwnkhe phwngsa bukhai chwng 10 khan toknai. Ato rokharthe. Kajai nirok mungsa ta kiri di, ang tongo. Chini sorkar tongo. Chini Manik Saha ji tongo. Chini JP Nadda ji tongo. Chini Amit Bhai Shah tongo. Mamlai se prithibini jonopriyo neta chini Narendra Modi ji tongo. Jetano bui jottono Germany ni chancellor se hoi ma thango. Ek kaisa ha prithibi kaisa sal tei kaisa hwnkha khe Narendra Modi, boni sara tei kwrwi hin sai tongo. Kajai boni loge Narendra Modi le nirok tongo. Modi hai to mumkin hai, Modi hwnkha khe paire khlai mano. Haini bangwi nirokno ang tabok bwkha mai kha chai thang di, puito cha di, ta kiri di, nini loge chwng tongo. Sara Bharat borsho tongo, sara prithibini mamlai se gonotontro kotokuk tongo, sara Bharat borshoni 130 koti jonota nini loge tongo, unnayonni bangwi, shantini bangwi nai, chwng ugroponthi khlai rwya, danga khlai rwya, আমরা দাঙ্গা করতে দেব না, উগ্রপন্থী ঢুকতে দেব না। সবগুলিকে ধরে ধরে যারা দুষ্ট, উত্তরপ্রদেশে বুলডোজার বাবা, এখানে বুলডোজার বাবা আছে। Bono phunugwi rwnai, tawana di. Usu kok sawi, jottono kha kaham khe yaphawi nai, Nirok hai kaham kwrwng khe nogo phirok thangbai di hwnwi nai moncho jara tongnai jotono kha kang yapha ani kokno mwthak kha. BJP jindabad, Bharat Mata ki jai, jotono hambai. Ang jotono koinai chini o bwskangni bukcha chair rokno supungna bagwi chini narwai okra tini je narwai datino to chwng tai phataro guri laiwi o matni phataro tong laiwi chwng bisingo hap laiano chwng o pandano naithotok khe chini janjati rok joto discipline abo kisa phunuk laiano chwng tini. Phaidi hwnkhe ang sano hambai, bini nangkukmani kok narwkma bagwi. O kok narwkmani yagulo chwng tabuk mwsamung nailainai. Mwsamung sable. Acha. Hwnkhe chwng kok narwkma phang thanglai bisino chini jora kwrwi. Chini JP Nadda ji ayang rona rwkha pho. Phaidi aboni swkang chwng tabuk kok khwnai na lainai chini MP sahab, chini da Reboti ni khuktwi. Bini kok narwknai tabuk bo. Jotono koihoro chwng aswk kwlai khe cholaiya. Satungno katewi hakhe thangkha hakhe nirok bahai khe ugroponthi ni theke domon khlai kha nirok. Nirok ang koyani muchugo. Phikungo phwirang kokjak ya sak, bokhorok kokjak ya sak, uklok ta oslo di. Kajei oro chair khali tongma jagao nirok jetwi phai achuk phaija di ani koimung tongo. Omono chini tinini mamlai sai samung kotor. स्वागतं, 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 स्वागतं। मन की वीणा से गुंजित ध्वनि मंगलम। स्वागतं, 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 स्वागतम्। Bharatiya Janata Party ni hakotor achukphang mwchang no Tripura hasteo lamjak sogo hasteni joto lukurok. Bharatiya Janata Party ni hakotor achukphang mwchang JP Nadda no Tripura hasteo আমাদের মাননীয় রাষ্ট্রীয় সভাপতি জেপি নাড্ডা মহোদয় দুদিনের সফরে ত্রিপুরা রাজ্যে রয়েছেন এবং আজকে দ্বিতীয় দিনের মাতাবাড়ি দর্শন করার পর উনি আপনাদের সম্বোধন করার জন্য এখানে উপস্থিত রয়েছেন। আমি ভারতীয় জনতা পার্টি ত্রিপুরা প্রদেশের পক্ষ থেকে মাননীয় জেপি নাড্ডাজিকে আন্তরিক স্বাগত জানাই। সঙ্গে রয়েছেন ত্রিপুরা রাজ্যের মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী প্রফেসর ডক্টর মানিক সাহা মহোদয়, রয়েছেন ত্রিপুরা প্রদেশ বিজেপির মাননীয় রাজ্য সভাপতি শ্রী রাজীব ভট্টাচার্য মহোদয়, রয়েছেন ত্রিপুরা প্রদেশের মাননীয় প্রভারী আদরণীয় বিনোদ শঙ্করজি, রয়েছেন মাননীয় উপমুখ্যমন্ত্রী জিষ্ণু দেববর্মা মহোদয় এবং মাননীয় প্রাক্তন মুখ্যমন্ত্রী শ্রী বিপ্লব কুমার দেব মহোদয়। আমি প্রেস মিডিয়ার বাইরে যদি কেউ থেকে থাকেন, অনুগ্রহ করে হল ছেড়ে দেবেন। আমি অনুরোধ জানাবো মাননীয় রাষ্ট্রীয় সভাপতি শ্রী জেপি নাড্ডাজি মহোদয়কে, উনি আপনাদের উদ্দেশ্যে সম্বোধন করবেন। नमस्कार, हमारे सभी वरिष्ठ पत्रकार बंधु, मंच पर उपस्थित हमारे स्वागतं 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 स्वागतं। मन की वीणा से गुंजित ध्वनि मंगलम। स्वागतं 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 स्वागतम्। Bharatiya Janata Party ni hakotor achukphang mwchang JP Nadda no Tripura hasteo lamjak sogo hasteni joto lukurok. Bharatiya Janata Party ni hakotor achukphang mwchang JP Nadda no Tripura hasteo lamjak sogo hasteni joto lukurok. स्वागतं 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 स्वागतम्। मन की वीणा से गुंजित ध्वनि। उपस्थित हमारे त्रिपुरा के यशस्वी मुख्यमंत्री, हमारे प्रदेश के अध्यक्ष श्री राजीव जी, हमारे पूर्व में मुख्यमंत्री और हमारे वरिष्ठ सहयोगी विप्लव दा जी, हमारे जिष्णु जी, विनोद सोनकर जी और यहाँ उपस्थित हमारे सभी वरिष्ठ पत्रकार बंधु, आज जब मैं यहाँ अगरतला में त्रिपुरा की पवित्र धरती पर आया हूँ, तो ऐसे समय पर आया हूँ जब देश आजादी का अमृत महोत्सव मना रहा है और ये अमृत काल में मुझे यहाँ आने का सौभाग्य मिला और यह समय त्रिपुरा के भी समय है। तो ऐसे समय पर मुझे यहाँ आने का मौका मिला है, जहाँ 4 साल से अधिक भारतीय जनता पार्टी ने राज किया है, वहीं 35 साल की छाया भी सीपीएम की सरकार की हमको देखने को मिलती है। और वह छाया जो 35 साल की सरकार ने कुछ भी महिलाओं के एम्पावरमेंट के लिए नहीं किया, वहीं ट्राइबल्स को इग्नोर किया और यूथ को एक्सप्लॉइट किया। ऐसी परिस्थिति के पश्चात हम जब सीपीएम की सरकार को देखते हैं, तो कम्युनिस्ट रिजीम ने टेररिज्म को बढ़ावा दिया, इन्फिल्ट्रेशन को बढ़ावा दिया, इंसर्जेंसी चरम सीमा पर थी, बंद और blockade was the order of the day, drug smuggling was the thriving business here, corruption was the order of the day, and caste tensions were created. ये किसने मंगाया? मैंने। वो एग रोल का मन किया अगरतला में, तो delight fast food से मंगा लिया। ओहो। मन किया, जोमैटो किया। हमारा आशियां है। Sa, onnodike sao nwng, bulai toklai busi budi tose tokdi. Aboni madhyome kunodin thansa phaiglak. To thansa hinkhe chwng thansani samung khaina nangnai. Thansa omo hai kheno phainai. Chwng romdi chwng khomota phaimani pore. Chwng sai mano, chini 184 jon raja tongmani, borokni itihas no chini CPM rok, chini hukumu mukumu laibuma no ekdom pura ses khai khibika. Aboni bagwi chwng Maharaja Bir Bikram Manikya ni mung twi chwng chuti ghosona rimani sathe sathe bibhinno samung homungni bisingtwi chini jonojati rokno chwng sonman rinani chesta khaikha. 19 ta jonojati somproday, Darlong somproday, borokno chwng taibo inclusion khlaiwi, borok je dabi tongmani dirgho dinni, abo chini sarkar phaimani pore, ang jokhon parliament o ang bo kok saka, Rajya Sabha o aphuru chini tabukni mukhyamantri, chini Doctor Manik Saha, bo Rajya Sabha ni MP tongphuru bobo kok narwkha, ar tini Darlong rok dirgho din borokni demand, borok tini Darlong rok bo chini ST list o alada bhabe borok inclusion ni sujug mankha. Abo hai bibhinno jati gosthini borokni sanskriti ni unnoyon ni bagwi chini sarkar samung khai tongo. Chini customary law ni bepar tongo. Chwng chini hoda hamkrai othoba chini jonojati hamkrai montri bai kok saka, onekbar chini achuk laikha chwng. Bo bini officer rok bai achuk kha, somajpoti rok bai achuk kha. Abo bo chwng agami dino chini je dabi mutabek chwng rinani chesta khai tongo. Karon chwng sai mano, chini mane court o rai tongo, Supreme Court ni kaisa rai o bo sama tongo je Autonomous District Council borok aboni uddog natho hinwi sama tongo. Oro chwng sai mano Tripura somproday theke shuru khlai kisu kisu somproday ni tabok ADC no chwng tai waisa borokni motamot nanani bagwi chini rajya sarkar haino hai bini motamot riwi chini ADC prashason ni yago chwng pathok rima tongo. ADC prashason Tripura somproday ni customary law soho abono jodi borok motamot riwi borokni oroni pass khai rohorkha hinkhe chwng abono bo agami dino chwng karjokori khaina chesta khai tongo. To kaje ei je Maharaja bini sonman rimani bisingtwi chini jonojati rokni je sonman, abo ekmatro chini o sarkar phaimani pore. Chwng nukha sanskriti unnotini bagwi Chini kisudin age.